أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, имамди вичин последний ваза ийизвайди, инсан рагьметдиз физвай чӀавуз вучна кӀанзаватӀа, инсан чанза квай чӀавуз вучна кӀанзаватӀа, имамди последний жуьмядал заз ваза ая лагьайди я, رحمه الله, и тӀалабирди я, ада ваза гьа авун патал инсан рагьметдиз фена, кафанза гьикӀ твазватӀа. За маса ваза гьазурнаваз, регьимзакай имамдиз гьазурнаваз гьам ая лагьана, имамдиз кӀанзава гьа последний вичин эхиримжи вазаяр чаз акуна, гьа только гьа кьиникьиз фикир гузва, Аллагьди мумкин гьадаз са гьахьтин баян ганва, однако машат тавушна ки гьадакай лагьана. Гьамиша гьа ийиз, гьа ийиз, гьа ийиз лугьуз гьар сефер жувана, къе шукур Аллагь, имамдин веси кьилиз акъудзава, има хъсан веси я, има чаз виридаз чир хьана кӀанзавайди я, лагьайтӀа хуьруьн къене жи виридан мукьва-кьилияр, къуншияр, гьахьтин чкадиз аватна, пара стхайриз, парабуруз чизвач, гьанал вуч затӀ я. Динда, гьуьрметлубур, Аллагьди, Пайгъамбарди суннада са моментни са чкани тунвач, инсандиз къайда къалур тавунва. Амма чна гьа къайдадиз гьикӀ аватӀа, гьа жуьре ишлемишна кӀанзава. Динда хъсан, гьуьрметлубур, чанзава, чанз квай инсандиз патахъ фена, хъсан я ам лишний инжикли тавун. Жи ана авай адетар, инсандиз чанза кхьена, гьада рушар, папар, мукьваяр, кьилияр, вири кӀватӀ хьана са кӀвале, хилер ахъа, чӀарар ахъа, башламишиз са жуьре ихтилатариз, шикаят са хьтин, амма хъсан туш. Динда хъсан, гьуьрметлубур, амма лишний раз беспокоить ийин, лишний инжикли тийин, и гьадан виликиз фена са ваза чизвай инсан, са сабур гузвай инсан, гьадаз фена, регьимзакай яна, Аллагьдин регьимзакай хъийин, гьадаз умуд гун, что Аллагьди багъишзавайди вуч хьайитӀани, и гьа жуьре, гьа жуьре гьадаз са Аллагьдин умуд гузвайвал. Фена ишелериз хьайитӀа, ам лугьунариз хьайитӀа, ам вични дарих хъжезва, амма вичин кьиникьиз адаз гьазур жезва мумкинвал масабуру гузвач, яни масабуру уже машатзава. Чанза квай инсандин кьилик чан аватӀа, гьуьрметлубур, чаз хъсан я, гьадан кьилик ацукьна талкьин гьадаз ийин. Яни яваш-яваш, жува-жуваз лугьузва хьи, لا إله إلا الله. Ктабра кхьенва хьи, ولا يقال له قل. Чуьне лугьузва, лугьумир лугьузва адаз, вуна لا إله إلا الله лагь. ИкӀ лугьумир лугьузва. ГьакӀ ада ацукьна яваш-яваш тикрарзава жува-жуваз, и гьадаз талкьин жезвайвал. Има хъсан я. И Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадис ава: اقرءوا على موتاكم يس. Чуьне лугьузва вичин кьенвайбур, чуьне вичин рекьизвайбур лугьузва, Ясин кӀеле лугьузва. Гьа чӀавузни, гьуьрметлубур, чизвай кас хьайитӀа, или гьахьтин мумкинвал ава, и алат телефонарни ава, эгер гьахьтин амай хьайитӀа, чан са кӀусни инжикли туш, зенгна лагь ая, са лап ифин йиф хьайитӀани, йикъ хьайитӀани, чан гьаназ, إن شاء الله, атана чна кӀелзава. И гьадаз Ясин кӀелиз хъсан, жи баран лугьузвайди я, Ясин кӀелиз кьенваз, има дуьз рагьметдиз фенваз лугьузва, а гьакӀ хьиз лугьуз има лугьузва, къудкун тунвай гьайван фикӀ жез лугьузва, гьа жуьре лугьузва. Гьа тӀуьна гьамани, жи баран ихтилатар ятӀани, гьанани еке мана аваз я. Гьа тӀуьна, гьуьрметлубур, хъсан генани чна Ясин кӀелейди. Инсан рагьметдиз фейила кьулухъ хъсан я адан сразу уьлуьр кӀевун хъсан я. Ахпа, гьуьрметлубур, ченезлай са пекуьник заз са ихьтин адак ктӀанайтӀа хъсан я. Адалай пекуьр хтана, ада виниз са кьезил шей эгьейтӀа хъсан я. Са агъа алатӀа, простынь алатӀа, гьахьтин са кьезил шей егьин хъсан я. Амма, гьуьрметлубур, рекьизвайди виликамазни чечир хьана кӀанзава, чна амма мумкинвал аватӀа, и кьиблезахъ чун къаткизвайвал къенин патаз къекъуьр хьайитӀа хъсан я, эгер къекъуьр жезвачтӀа, и кьулухъай са подушка кутуна, чин кьиблезиз килигзавайвал, и кӀвачерни икӀ са кӀус икӀ хъатзава, и гьамани хъсан я. И рагьметдиз фейила кьулухъни, гьам кьиблезикай къехквенватӀа, гьам кьиблезаз эхцигайтӀа хъсан я. Яни чин икӀ кьулухъ кенехъ кьазни, и чиникай икӀ кьиблезиз килигзавайвал. Мадни хъсан я руфунал са агъур са шей эцигайтӀа. Жи хиракай са вичӀи нуьани гуьзгуь эцигзава ва адан мана я хьи, руфунал са агъур шей эцигзава, амма такӀун тавун патал. Гьамани ктабра хъсан, амма хъсан я кхьенва. Мадни, гьуьрметлубур, жи инсан рагьметдиз фена мукьва-кьилийриз ван гана кӀанзава. Рагьметдиз фенва, и себебни адан я хьи, кпӀунихъ пара жемят хьун патал. А и инсанди веси тунватӀа, гьадан весидиз килигна кӀанзава, ада вичелай вуч веси тунватӀа. Сразу гьакӀ веси аватӀа, гьамани ахъайна килигна кӀанзава. И, гьуьрметлубур, рагьметдиз фена, мукьва-кьилияр атана, къуншияр атана, чизвай инсанри, итим рагьметдиз фенватӀа итимри, дишегьлияр рагьметдиз фенватӀа дишегьлийри, чуьхвена кӀанзава, сад лагьай хиве авай кӀвалах им чуьхуьн я. Ктабра хъсан къалурнава гьуьлуьн эцигиз. Яни кьилин яд, ада лугьузва, беден лугьузва, гиждаз чӀурзач лугьузва. Има дуьз гъавурда акьван, са зурбур мумкин гъавурда акьван, обычный ициз чна ишлемишзава гьамиша ициз, кьил гьи ва ам же дуьз къвез жезвач, адан же, адалай гъусулни дуьз къвез жезвач, ам же свойство чӀурун жезва, гьуьлуьн естественный яд аватӀа, гьадаз чуьхуьн хъсан лугьузва. Мадни хъсан я, хире пара чӀавуз хьи, я чими я. Адаз ктабра кхьенва, чими ици мадни беден фаз чӀурзава. И булахзан, и къайинва ахьтин, авахьзава ахьтин яд, гьадахъ чуьхвейтӀа хъсан къалурнава. И чуьхуьзвай чӀавузни гьакъикъатда вичин суннатар ава. Чуьхуьзва уьстуьнсте, виридаз чечизва чаз чпиз вуч суннатар ятӀа, яни уьстуьнсте инсандиз тӀагьаратзава, и тӀагьаратзавай чӀавуз рагьметдиз фенвай инсан икӀ ацукьарзава. Ацукьарна, ан са инсандиз чуьхуьзвай жуьрени къалурнава, кьвед-пуд инсандиз чуьхуьзвай жуьрени къалурнава. А са инсандиз чуьхуьзватӀа, кьулухъай мет кутуна, кьам кьуна и правый гъилиз, и чӀуру гъил къенел илисзава, икӀ башламишна инлай илисзава, и гьанавай ихьтин са зур кьацӀай шейэр аматӀа, вири ахвадарна дуьздаказ, ахпа тӀагьарат гьа авуна, ахпа вичӀи омовение ийизва. Яни вичӀи гъилер чуьхуьн къачузва. Чна фикирзаватӀа, уьстуьнсте гъилер, кистер чуьхуьзва гьадан, ахпа сивихъ ялд катазва, сивак или са пек алатӀа гьам алтӀазва, авачтӀа тӀуб атӀазва, и гьакӀ вири-вири тӀишерихъ ялд катазва, ахпа чин чуьхуьзва, гъилер чуьхуьзва, вири-вири и ийизвай азкарарни гьа авуртӀа хъсан я. Адаз фикирзаватӀа, اللهم, гафуна лугьузва, اللهم بيض وجهي. Я Аллагь, зи чин нурлу ая. И чӀавуз лугьузва: اللهم بيض وجهي ووجهه. Я Аллагь, лугьузва, зи чин нурлу ая, и рагьметдиз фенвайдин чин нурлу ая. Гьа жуьре лугьузва, вири азкарар галаз, гьа омовение ийизва, яни гъилер чуьхуьн къачузва, и гъилер чуьхуьн къачур кьулухъ, гьуьрметлубур, вичӀи. Ахпа башламишзава рагьметдиз фенваз сабун язва, сад лагьай чуьхуьн. Сад лагьай чуьхуьн сабун язва, и ктабра алимри лугьузва хьи, сабун лугьузва, рагьметдиз фенвайдал прямо вичел алтадмир лугьузва, жуна аватӀа, или гьи алатӀа ихьтин, абур магазинра гузва, къапар чуьхуьзвай ихьтин губкаяр. Гьам губказал сабун алтадна, и гьа рагьметдиз фенвайдан бедензал гьам алтада лугьузва, талгьат лугьузва, сабун вич алтадина пара чӀавуз лугьузва, сабун кумазва. А губказалаз ама каф я ман, каф, яд ахкъарна ам чечизва, ахвахзавай чӀал. И садла эцигъ полностью, яни вири беден чуьхуьзва гьа жуьре сабунзахъ, кьвед лагьай сефер чуьхуьзва михьи эцигъ. Михьи эцигъ чуьхуьзва, гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, ниятни ферз туш. Я ният ферз туштӀа, чун гъавурда акьазва, мусурман рагьметдиз фена, вири динра авайбурав чуьхуьз жезва. КӀанзаватӀа хачпара хьуй, кӀанзаватӀа чувуд хьуй, ният ферз туш, имам Нававиди лугьузва. Гьатта, гьуьрметлубур, чуьхвейтӀа, полностью михьи эцигъ чуьхвейтӀа, беден жезва. И чуьхуьзвай чӀавузни, гьуьрметлубур, мадни хуьруьн къене жуваз акунваз гьахьтин моментар, вири ахъайна чуьхуьзва. Амма гьарам я. Гьая чка кӀев тавуна чуьхуьзватӀа, гьаниз килигин гьабур акун, амма гьарам я. Хъсан я, аватӀа инсанрихъ и хилер галачиз арабри лугьузвай хьтин фирягь халатар лугьузва, гьабур аватӀа, и гьадан къене гъил тун чуьхуьн. Амма яваш, гьуьрметлубур, хотя бы и инсанрин Аллагь, аврат хьтин чка, аврат кӀевайтӀа, хъсан я. И чуьхуьзвай чӀавузни чаз сифте кӀеле чуьхуьзва, ахпа дуьз пай чуьхуьзва, ахпа чӀуру пай чуьхуьзва, ахпа икӀ къекъуьрна чӀуру патал эцигна сифте правый пад, яни къенин патан кьалал гьаваз чуьхуьзва, ахпа и чӀуру патал эцигна дуьз, до конца гьа чӀуру патахъ чуьхуьзва. И ахпа гьим чуьхуьн кьулухъ ишлемишзава ни галай шей. Яни этирзава ни галай, ну, ктабра кафур лугьузвайдаз, гьахьтин шей ишлемишзава, и гьим пуд эцигъ акъудин, яни сад лагьайз сабунзаз, кьвед лагьайз михьиз, пуд лагьайз гьим этирзава кафурзахъ, им са чуьхуьн лугьузва. Са чуьхуьн. И ктабра кхьенва, пуд рахъ гьи жуьре гьа авуртӀа, им хъсан я. Яни общий кӀуьд рахъ чуьхуьн жезва. А хотя бы са рахъ негьи сабунзахъ, са рахъ михьи эцигъ, и са рахъни этирзава ам галаз авуртӀа, гьимани генани хъсан я. Гьуьрметлубур, эгена лугьузва хьи, ويكره أخذ شعره وظفره. И рагьметдиз фенвай инсанзан лугьузва, чӀарар ахтӀун, рагьметдиз фенвай кьулухъ кикер ахтӀун, амма карагьат я лугьузва. То есть нежелательно, хъсан къалурнавач. Амма алимри лугьузва хьи, эгена лугьузва, инсан рагьметдиз фенва, адан кикер кӀенерик лугьузва, иткин къарсар абур куматӀ лугьузва, абур хкуд хъел лугьузва, адан хирер абур тежезвайвал са зубочистка хьуй или са маса ихьтин аккуратнодаказ ахкъудай лугьузва, эгена ахкъудиз жезвачтӀа, яни михь хъжезвачтӀа, гьа чӀавуз ихтияр ава атӀузва. А так гьакӀ кек екейлани или чири екейлани или чӀарар екейлани, а чӀавуз карагьат я гьабур ахтӀун, гьабур михь хъувун. И чуьхуьн кьулухъ, гьуьрметлубур, жибур пара чкайра жезва, ждаться, яни са фим ятӀани гуьзлемишзава, суннат я ама тӀун, яни мейит гьазурна тухвана куьцуькин, тун тӀуьн суннат я. Садбур чӀуру гъавурда акьазва, гьерекатна кӀанзаваз лугьузва, почти са суткадиз тазва, ахпа инлай сурараз тухузвай чӀавуз зуарзава. Я са зикирзавач чпи-чпиз, я са салават кӀелзавач. Са цела бугуниз и тухузвай инсанар са кьве-пуд чкадиз пай жезва. АкӀ ва гьерекатин, яни чун гъавурда акьун кӀанзава, има мейит гежарна кӀанзавач. А са зурбур лугьуз, яда са 10-12 сят тун кӀанзава мейит полностью къайи хьун патал. Амма дуьз туш, чна сифте ша лагьана кӀанзаваз я, кьил акъатзава, духтур хьурай или гьакӀ чирвал авай инсан рагьметдиз фенва, фенвачни. Рагьметдиз уже фенватӀа, духтурза лугьузватӀа или кьил акъатзавай инсанза лугьузватӀа, ам уже рагьметдиз фенва, ам са 10 сятар, 20 сятар авай туш. Ана вахтунда кучук, вахтунда чуьхвена, и кучукна кӀанзава. Гьуьрметлубур, кафуниз твазвай жуьрени ава. Кафун вич Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم пуд слой, пуд агъун тунваз я, и санлай суннат я чазни пуд слой гьа и. Ну, са ктабра кхьенва дишегьлийриз вад слой, ну, амма парабуру лугьузва пуд слой има суннат я лугьузва. Анак я куткузвуч лугьузва, кӀаник алукӀзавай рубашкани, я анакни куткузвуч лугьузва, кьилел алукӀзавай чалмани. И кафуниз твазвай жуьрени суннат я, пара арада лугьузвайвал, пуд яма къигна агъ. И агъ са кӀус парадаказ атӀузва, и са кӀус кьилихъ пара ийизва чим кӀвачердилай. Кьил чаз аквазва са зур чкайра кутӀунва, амма ахлатзава. Са кӀус кьилихъ лап гьи алат ава агъар, базарра гузва, абур гьазурбур ятӀани, ну абур икӀ вири иткин инсанриз расчёт хьанвач, жуваз акурзи, абур фурагьвал тӀимил я, икӀ дигьин еле-еле гагьгазва. Амма базарза гьа куьгьне чказал гузва агъар, абурун фурагьвал пара я. Метр, зур кьве метрни я, абур дуьздаказ агакьзава. Лучше фена гьазур абур ва упаковка ва дуьз фена базарзалай къачун хъсан я. И са кӀус кӀвачерихъни кьилихъ 2 метр ийизвач, гафуна 2 метрни 30, 2 метрни 40 ийиз, дуьздаказ туна, дуьздаказ кутӀун жезвайвал. Лугьузва хьи, ктабра пуд слой эцигна, сифте чӀуру пад вегьена, ахпа правый пад вегьейтӀа, гьакӀ хъсан я. Ну, ава инсанар лугьузва, сифте чӀуру пад, ахпа са правыйз, ахпа чӀуруз, ахпа правыйз. И гьамани гьар жуьре. Ну, пуд вегьена, ахпа виниз пуд вегьин, имани хъсан къвезва. И, гьуьрметлубур, кьилелайни кутӀунзава, кӀвачерикайни кутӀунзава, инсанриз регьят хьун патал кьаз ам ийиз, кьилерилайни ихьтин чӀилер гугузва авудиз. И, гьуьрметлубур, откладывать тавун, яни анихъ сифте вегьена вахтунда сара гъвена кучукзава. И тафават авач динзал, са зурбур лугьузва, яни хишин кпӀуна кьадар кучукна кӀанзава рагъ акӀурзаз. Ва, гьуьрметлубур, наоборот, эгер инсан рагьметдиз фена чими ятӀа, чӀур жезватӀа, ам даже негъаниз желательно я кучукун. Са ихьтин тафаватни аватӀач, я макругьни аватӀач, негъаниз кучукзава, кучук тийизва. Инсан рагьметдиз фена, Пайгъамбарди лугьузва, гежармир. А инал чун гъавурда акьазва, адаз йигъ, йиф аватӀач, ва чаз аквазва динзални сагьабаяр, абур кьилериз атана, гьихьтин ифериз куьчекнавай моментар, я еке алимар ифериз куьчекнавай моментар ава, ана са карагьатни аватӀач. Генани кьенваз вахтунда сурук гун има хъсан яз къвезва. Ва тузни, гьуьрметлубур, чахъ амукьзава капӀ алягъин. Яни кьуд шей фарзул кифаят я, эгер фарзул кифаят фикӀ гъавурда акьазва, эгер иниз атана сад салам ганватӀа, ассаламу алейкум лагьанватӀа, чакай гьинал сад жаваб ганватӀа, ва алейкум салам, виридалай гунагь алатзава. Эгер гьиман гьакӀ я, фарзул кифаят, жемятдин хуьруьн къене са инсанри гьа ийизватӀа, виридалай гунагь алатзава. Сад лагьайди чуьхвена кӀанзава, кьвед лагьайди кафуниз тун кӀанзава, пуд лагьайди капӀ алягъна кӀанзава, и кьуд лагьайдини кучукна кӀанзава. КпӀунихъни, гьуьрметлубур, чпин къайда ава. КпӀунихъни капӀ чаз чна сурарал гьа ийизва, аваз я кӀвале ийизвай чкаяр, аваз я мискӀиз гъана, мискӀиз капӀ алудна ахпа тухузва, и капӀ алягъзавай чӀавуз, ана чаз чизва, кьуд такбир гъизваз я, сад лагьай такбирдилай Алгьамду кӀелин има ферз я, яни ният гьа ийизва, тӀвар чизватӀа, гьадан тӀвар кьазва, эгер тӀвар чизвачтӀа, гьазур мейитдихъ лугьузва, имамдихъ галаз ийизватӀа, имамдихъ уьмуьш хьайи гьал пата ийизва. И гьахьтин ният ийизва, сад лагьай такбир гъана Алгьамду кӀелзава, има ферз я, кьвед лагьай такбир гъана салават гъизва, има ферз я, хотя бы лугьузва اللهم صل على محمد. Гьи кьадар, гьихьтин салават минимальный гъана кӀанзава, пуд лагьай такбирдилай кьилдаз дуьа авун кӀанзава, гьиман фарз я, ава разный жуьреяр, хотя бы اللهم اغفر له وارحمه, итим регьмет авунатӀа, эгер дишегьли ятӀа, اللهم اغفر لها وارحمها. Кьуд лагьайдазни такбир гъана салам гузва. Кьуд лагьай такбирдал ферз са шейни авач кӀелзавай, амма хъсан я, кӀелин اللهم لا تحرمنا أجرها, дишегьли ятӀа, ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها. Има, а так, кьуд лагьай такбирдал чизвачтӀа, кӀел тавуртӀани, адакай зиян авач. Гьуьрметлубур, ахпа куьцуькзава, куьцуькзавай чӀавузни сар эгъвезай къайда къалурнава. Са ктабра лугьузва хьи, хъсан я лугьузва, средний инсанзан рост ада гъил хкажна гьахьтин ама. Ну, 2 метр, 2 метрдихъ галаз. Мад ктабра лугьузва хьи, 4 зираъни 1 зираъзан пай. 1 зираъ има 1000 метр я, 4 зираъ има 2 метр жезва, пайни 2 метрни 30 гьакӀ, гьам хъсан я. Эгер жи хире чаз аквазва, яд акъатзава, а чӀавуз минимальный куьцуькна кӀанзава, вагьши гьайванриз ни хьана, гьабуру ама тийизвайвал, эгъуьн тийизвайвал, хкуд тийизвайвал, гьа жуьре куьцуькна кӀанзава. Гьуьрметлубур, кьвед лугьузва, са сура твазвай туш лугьузва, яни кьве инсан лугьузва са сура куьцуькзавач, кроме как необходимость авачтӀа. Яни ахьтин необходимость аватӀа, дяве аватӀа, гагьгагьзавачтӀа, а чӀавуз ихтияр ава, а так, са шейни авачиз, са себебни авачиз, шариатский са ихьтин причинани авачиз, гьакӀ кьвед санал куьцуькзавай ихтияр авач. И кӀвалахар, гьуьрметлубур, чаз минимальный чир хьана кӀанзавайди я, и кӀвалахрик чна дуьздаказ эгечӀна кӀанзавайди я. Парабур жезва, и кӀвалахар хьана чпин мукьва-кьилияр или къуншидал ама хьана, пай кутазвач. Пай кутазвач, са жуьрена икӀ такӀан къвезвай амаларзава, кпӀариз 10, 15, 20 йис я почти чӀехи духар я, агъаяр я, бес за сарахъни чуьхвенвай туш, за сарахъни авунвай туш, ам фикӀ жезвайди я, бес ам чна тавуна неъзава, гьуьрметлубур. Чан шукур Аллагь, мискӀиндиз тийизва, чаз хотя бы жи гъусул ферз вуч ятӀа, суннат вуч ятӀа чизва, и чна анал фена ахьтин ихтилатрин чаз китӀигнавай туш. Мумкин чаз гьам Аллагьди рагъазрай, жи къуьни-къуншийрал, мукьва-кьилийрал, гьа жуьре гьа авуна чӀурудакай чуьхвейтӀа, и чна гьаник жи пай кутун, Аллагьди рагъазрай чаз гьадахъни гунагь хьана. Лагьай чиз-чиз чун кьулухъ къекъуьчӀзава. Чна ахьтин чкайрал кьулухъ къекъуьчӀна кӀанзавай туш, чна наоборот, фена гьерекатна гьа кӀвалахар жуван хивез къачуна, гьанал гьа кӀвалахар кьилиз тухвана кӀанзава. Гьуьрметлубур, ктабра лугьузва хьи, инсан рагьметдиз фена, пуд йикъан къене мукьва-кьилизан виликиз фена, гьабуру сабур гайитӀа, кьейидаз дуьа авуртӀа хъсан я пуд йикъан къене. Пуд йикъан къене има чаз хъсан къалурнава. Гьадисра лугьузва хьи, эгер инсанзахъ пуд йикъан къене са себебни авачиз, гафуна хирин къене мукьва-кьилиз рагьметдиз фенва чакай, и чахъ са ихьтин причинани авач шариатский, и чун гьакӀ фенвач ман, хкуьрвал, ирвал, са кӀус арахра, са кӀус кьери хьурай, и кьуд лагьай, вад лагьай, 10 лагьай йикъан а инсанзаз карагьат лугьузва адаз хъфин. Гаф авач, эгер патарихъай хтанватӀа, маса арай хтанватӀа, са йисалал хтайтӀани, пуд йисалал хтайтӀани, а инсанзаз хъсан я, гьада кӀвализ фена са Аллагьдин рагьметрай лугьун, гьадан сураз фин, вичиз чизватӀа фена гьа са сурал са шей кӀелин, са дуьа ийин, или галаз фена са гьанал са шей кӀелин, има хъсан къалурнава. Амма гьа кӀвале ацукьна ахпа хьуй, тӀвехъни хьуй, матахъни хьуй, амма, гьуьрметлубур, хъсан кӀвалах туш, ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьахьтин инсанзаз лугьузва хьи, амма лугьузва, хъфин лугьузва, а чӀавуз, наоборот, пис лугьузва. И пуд йикъан къене, гьуьрметлубур, вичин адабар ава кьенвай чказахъ. Кьенвай чказахъ, гьабур чна гьамиша лугьузвайди я, мумкин я са зур инсанриз жи гьа ихтилатар такӀан хьана, мумкин я амай хьана, ну, жи хиве авай кӀвалах чна гьа ийизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин стха Али асгьабан, رضي الله عنه, хи стха Жафар рагьметдиз фена, рагьметдиз фена, Пайгъамбар кӀвализ фена, и Пайгъамбарза абур зайиф акуна, Пайгъамбарза абурун язух атана, и Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хтана сагьабайриз лугьузва хьи, чна лугьузва, Жафаран хизан лугьузва, фикир це лугьузва. И сагьабар, Аллагь рази хьуй абурулай, Пайгъамбарзан гъавурда акьана, фена, гьадан аялриз чпин кӀвализ гъана, тӀуьн гана, гьадан юлдашдиз фикир гана абуру, гьуьрметлубур, ина алимри лугьузва хьи, кьейидан кӀвале авай инсанар, яни гьабуруз сабур гун, гьабуруз жуван кӀвализ теклифин, гьабуруз фикир гун, има суннат я лугьузва. Ну, лугьузва, гьуьрметлубур, категорически хъсан къалурнавач, фена кьейидан кӀвале, жи хире ийизвайвал, Аллагь шукур, пара чкайрал хкатнава, фена гьарал тӀуьнрар авун, хунрар гьа авун, гьарал фена гьакӀ ацукьун экуьнелни гъеназ, последний хабарар хъийиз, и са аман авач идакай хийирни. Виридалай вуч хъсан я? Атана са дуьа гана, мукьва-кьилийриз кьенвайдан сабур гана, и вичин кӀвалахаз фин. Всё, анал экуьнелни гъеназ ацукьна вуч ийизвайди? Са шейни ийизвайди туш. Рагьметлу Сейфуллагь бая ма чӀавуз рикӀел ама, ада ихьтин инсанар пара кӀватӀ хьана, лагълагъарзавай чӀавуз ада Фатигьа лугьузва, лишь бы абурун ихтилатар акъвазарун патал. А гьи гьалда чаз аквазва, инсанар хьанва, Аллагьди рагъазра даже Фатигьа лагьанани гъилер хкажзавач, чпин ихтилатдин худун гьатна, вообще амай хъийизвач. Я кӀелзавай ясинзи яб хгузвач, пара чӀавуз хъуцаз, я сурарал талкьинзавай чӀавуз хъуцазвач, инсанар гьа кьадар ам хьана, эгена ясин кӀелзавай чӀавуз хъуцазвачтӀа, эгена сурарал талкьин кӀелзавай чӀавуз хъуцазвачтӀа, абур инал кӀвале атана, тем более хъуцазвайди туш. А кӀвализ тӀа тийизваз. Яни айиб тавун патал. Яни мурас кьена, зун хтанва, кьвед-пуд къене гьинрал хъуцуна, и хъфизва. Амма ваъ, гьуьрметлубур, лучше чизвай са дуьа гана, са маса ихьтин сабур гана хъфин хъсан я. И пуд къан къене гьа рагьмет фенвайди кӀвале тӀуьнрар гьазур яна хъсан туш. ТӀа лагьайтӀа, яс авай кӀвал я, гьана авай дишегьлияр, гьана авай жувахар, деяр, абур санхъ ишиз, санхъ чаз хуьрекар гьазуриз, адак ахьтин тӀямзакни, ахьтин тӀуьникни еке менфятни авайди туш. Лагьай жез, наоборот, адакай тӀямзакай тек са зерер жезва. Фин кьадар зикириз, фин кьадар салават кӀелиз, фин кьадар бисмиллагь лугьуз гьазур ятӀа, и хъсан инсанзан настроение аваз, гьа кьадар има динзагъни ваъ, даже светский алимри, профессорри доказатьнава, гьадак ахьтин хийир ава. Ну санхъ ишиз, санхъ картуш чӀичӀеда галайдиз, санхъ рагьмет фенвайдан абур фена якӀарахъ физ, рухваяр абур. Амма жи патав зулум я. Гьатун чан аназ фин хъсан туш, гьуьрметлубур. Ахьтин фена кӀвале ацукьна, пара са зур кпӀариз тийизвай стхайрани, кпӀариз тийизвай халуйрани, за ки бес са гьаназ фена, гьамиша ихтилатар ийизва, бес кьейидан са агьсан ийизвачни, бес ракӀарилай хквезвани. Гьуьрметлубур, эгер динза ам чаз хъсан къалурнавачтӀа, чна динзавал гьа авун кӀанзава, пуд-кьуд югъ алатайла, чна кӀвализни физва, чна кӀвале кӀел ийизва, и чна агьсан дадмишзава, и са амни авачиз къарагъна хтана, вири, шукур Аллагь, шариатза авайвал, динза авайвал хотя бы чна алахъна кӀанзава ман. Гена чна гьардан вичин стха агъа рагьметдиз фена, амайиз хьайитӀа, инал ша, инал са чай хъва хотя бы, инал амайиз хьайитӀа, гьакӀ гьа адетар фикӀ аватӀа, гьакӀ амукьзава. Гьуьрметлубур, маса ихтилатарни рагъаз къвезватӀани, гъайифар, яхцӀурар, къусар, ибурни лагьанваз, мадан лугьузваз я, ибур хъсан туш, жи бари девириз ийизвай гъайифарни амач, а чӀавуз фикӀ атана, са ясин кӀелна, кьуд-вад къунши ацукьна, са чай хъун къахран хквезва. Максимум лап са кӀус са хуьрек хьана жезва, са иткин дуьгуьзан тахьайтӀа гьамни авачир. А гьи гьалда фикӀ, гьуьрметлубур, авайдан, авачирдан са цил уьцикиз, ана вад жуьре хуьрекар, ана маса-маса майваяр, ана маса-маса шейэр, гьа гъайифрал лишний расходарзава, и гъайифар гьа ийизва 40 кьадар чуьн патал, 40 къан къене жи дийри, жи вахари пулар гъизва абурун тӀварар кхьиз, азаяр кьабулзава, 40-лай къене не фин кьадар вуч гъанватӀа, 100 манат, 200, 300 гъанвай инсанрин вири тӀварар кхьена хьи, тафават авач, Махачкъала хьурай, Каспи хьурай, адахъ пул аваз хьурай, авачиз хьурай, са тафаватни авач, Гьадак обратно садакьа гузва, хилин патай къунши кесиб яд, Аллагьди рази хьурай, пул гъанвачтӀа, 200-300 манат, ада садакьа авай туш. Адак садакьа жезвач эхир чаз. Чаз гьакӀни аквазва эхир. Эгер чи рикӀе Аллагь аваз, жи кьейидахъ рикӀ кваз, гьадан руьгьуниз Аллагьди азаб тагун патал, гьадан руьгьуниз регьятрин патал чаз кӀанзавай ятӀа, лучше вуч хъсан, лучше са кило шоколадар къачуна, гьа куьчедал фим гьалтайтӀани, гьадаз гун хъсан. Чем тӀварар кхьиз, не пулар гъизватӀа, ахпа гьабурук агакьариз, Аллагьди рази хьурай, садак агакьар тавуртӀани, а тӀведа лугьузва, вроде бы за пулни тухваз я, за са шейни агакьарнач, адак еке хийир авай кӀвалах туш. ГьатӀани, гьуьрметлубур, чун гъайифразни къвезвач, усаразни къвезвач, чакай инжиклу межер, садакьадиз я кьадарни авай туш, я вахтни авай туш. Чна лугьузва хьи, ая са 15-лагьай, 20-лагьай къене хце инсанар этиз чун. Йис мийир вад-ругуд вацрал це, кьве вацрал це, пуд вацрал це, йис тӀа жедач. Гьа виридаз гьа са ама я. Яни рикӀел ахлатна, гьа гьерекатна ахкъатна. Амма дуьз туш, гьуьрметлубур, шукур Аллагь, чун гьеле диндин фикӀа патахъ хьизва, аквазва, ихьтин проблемаяр чахъ уже амукьна кӀанзавай туш. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй. Ассаламу алейкум. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы.